unboxing Bor Nrt HD 800 13 mili ya. Ini kita akan buka. Ini saya beli kemarin di market harga 275.000 sama biaya ongkos kirim sekitar 300 ribuan. Oke, langsung kita buka aja ya. Makita bro, mantap kelihatan. Dapat kunci sama pen buat ngeceknya. Saya alat ukur. Ya. Ini ada impact drill yang buat tembok.